Heil og sæl, þetta er þátturinn milli himins og jarðar. Í dag ætlum við að tala um úrvinnslu okkar eftir ofbeldi. Það að segja úrvinnslu eftir þá sári reynslu af að horfðu fyrir ofbeldi. Sama af hvaða meiði eða tegund í raun og veru það er. Við stundum hugsað að sorgin vegna ástvinamissis er oft svo ótrúlega falleg. Það svo mikill kærleikur í henni þegar maður að syrgja það góða sem maður átti og sakna þess góða sem maður átti. Því leiti upplifum maður oft jafnvel þó sorgin sé sár vegna þess að fólk hefur misst ástvinu þá upplifum maður sama tíma svo mikla fegur og mikinn kærleik og mikla hlýju í kringum það. Hins vegar sorgin vegna þess að hafa orðið fyrir ofbeldi eða verið beittur órétti og ofbeldi, hún ekki falleg, hún bara sár. Og þess vegna svo ofbeldslega mikilvægt, alveg svo sorgin vegna ástvinamissis náttúrulega ekki neitt sjúkdómur, að þá svo mikilvægt að skoða sorgina vegna ofbeldis og tengdra áfalla sem viðfóðsefni sem þarf einmitt að vinna úr með stuðningi fagaðila og opna á og tala Það eitthvað sem að má ekki grassera í þögninni. Og umræðan auðvitað opnast mjög mikið. En hún má alveg opnast meira og við megum alveg ræða meira þessa hluti því að ofbeldi í ýmiss konar myndum Já, mesta vá og mesta mein bara allra samfélaga. Hingað til mín komin mikill reynslubolti, lífsreynslubolti og fagaðili, Ingibjörg Þórðardóttir, félagsráðgjafi og eigandi hugrekkis.is sem bæði ráðgjafaþjónusta, félagsráðgjafaþjónusta á netinu og svo ertu líka búin að opna stofu og ert ráðgjafi hjá Aflinu. Sem að já, hvernig myndirðu skilgreina aflið? Ég ætlaði ekki að fara að gera það fyrir þig. Hvað aflið? Aflið samtök gegn kynferðis- og heimilisofbeldi og þau vinna á jafningja grundvelli, sem sagt að þetta jafningja stuðningur við þolendur hvers kyns ofbeldis og hérna. Já, það skilgreiningin í stuttumáli. Já, í stuttumáli. hver er aðdragandi þess að þú til dæmis velur þér þennan starfsvettvang og ferð að vinna eins og ég veit þú gerir þú vinnu mikið með þolendum ofbeldis. Hver er svona, ég raunir aðdragandinn að því að þú velur þessa leið í lífinu? Í rauninni má segja að kannski var þetta pínu valið fyrir mig. Ég sjálf þolandi. Ofbeldis sem barn og vissi það í rauninni mjög snemma ég ætlaði einhvers staðar að vinna við það að hjálpa börnum og konum ég vissi það mjög snemma, ég vissi bara ekki alveg hvað átti að heita og tímabili hélt ég ætlaði að vera lögfræðingur og svo ætlaði ég að vera sálfræðingur og svo bara fyrir algjör og tilviljun var mákona mín að læra félagsráðgjöf og mákona mín var að læra félagsráðgjöf og ég einhvern veginn fór svona að spyrja hana hvað þetta félagsráðgjöf hvað og hún fór að segja mér þá bara svona kviknaði pera. Já, þetta var það sem ég ætlaði að gera. Það var akkur þetta. Þannig að þarna kristallaðist einhvern veginn svona þær hugmyndir sem ég hafði með hvernig ég vildi vinna með fólki. Og var það eitthvað sem að kom upp eftir þú hafðir orðið sjálf fyrir sem sagt ofbeldi var það eftir þá reynslu eða varstu búin að hugsa það fyrr? Ég vissi alltaf ég ætlaði eitthvað að vinna með fólki, ég vissi það og að það komi upp alls konar hugmyndir og kennari og alls konar. En eftir því sem ég varð eldri og svona skildi betur hvernig lífið virkaði að þá fór ég alltaf nær og nær þessari átt og ég rauninni vissi það strax í menntaskóla að ég vildi vinna við einhvers konar ráðgjöf við þá sem hefðu verið beittir ofbeldi á einhvern hátt. Það kannski ágætt að fara aðeins til að byrja með yfir starf félagsráðgjafa því að ég ekki viss allir sé alveg meðvitaður það hvað Nei. Það breytt og hvað þeir hafa breytt starfsvið og sinna margvíslegum þáttum og gríðarlega dýrmætir starfskraftar mikilvægir í samfélaginu okkar. Þetta svolítið falin stétt. Ég raun að vera þú veist að vita hvernig einn allir sálfræðinga og presta og heilbrigðisstarfsfólk eitthvað svona en félagsráðgjafar sem eru margir á landinu eru að vinna alveg ofboðslega erfið oft störf. Já.
Hvað eru félagsráðgjafar að gera? Félagsráðgjafar gera nefnilega rosalega margt já. Og hérna stundum erum já, ert þú ekki svona félagsfræðingur? Já, fólk ruglar þessu saman. Nei, ég er ekki félagsfræðingur, ég félagsráðgjafi. Mm. Félagsráðgjafar, þeir vinna náttúrulega mjög mikið í félagsþjónustunni, þeir vinna í barnavendinni, þeir vinna inn á spítulunum mjög mikið. Já. Og þeir vinna í einkageiranum sjálfir, eru sjálfstætt starfandi og þeir vinna sko jafnvel sko inn í fyrirtækjum sem mannauðsstjórar og, og eru þannig að starfsvið þetta tengist rauninni bara allt þessu mannlega sviði að vinna með fólki í alls konar aðstæðum. Og bæði að leiðbeina þeim með praktísk mál já. Og vera líka sálgætir. Já, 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 já. Sko, sko félagsráðgjafar eins og félagsþjónustu og barnavernd og svona eru svolítið í þessu sko svona fjárhagsaðstoð og alls konar svona þessu praktísku og eins inn á spítulunum eru félagsráðgjafar oft í þessu praktísku hvaða rétt á ég, hvert á ég leita, hvert get ég farið og það eru auðvitað stór partur af hlutverki félagsráðgjafa inn á þessum stofnunum en svo eru þeir auðvitað líka að vinna í ráðgjöf á ýmsum stöðum. Já. En svo ég spólaði þess tilbaka, þú áttu reynslu að hafa orðið fyrir ofbeldi, hvernig vannst þú þig? Út úr þeirri reynslu og hérna Já, ég fekk svona handbók Já, fyrst ekki svona handbók, bara googlaði Já, googlaði bara, já. Nei, það ekki svo einfalt Ég hérna, ég í rauninni byrjaði að vinna úr minni reynslu þegar ég var bara 26 ára gömul og mín leið fór fyrst og fremst í gegnum stígamót til að byrja með og hérna, og í framhaldinu líka í gegnum bara sem sagt fagþjónustu og sjúkrásinu sem sagt fyrir sunna á landspítalum í gegnum geðdeildina þar og hérna og ég nýtti mér bara eins og kannski svo margir þólendur, ég nýtti mér alla spottana sem voru og hérna og valdi þá spotta sem henduðu mér af því það eru auðvitað með þetta eins og svo margt annað að það ekki til einhver ein leið bara já hérna þetta svona það, þá væri handbókin til þá gæti ég bara búið til handbókin eða einhver gæti búið til handbókin og bara hérna þetta og græja þetta bara svona það ekki þannig þannig ég búin að vera að vinna í sjálfri mér auðvitað síðan ég var bara 26 eða 7 ára sem alveg nokkur ár og hérna fyrir ekki hvað voru þá liðir mörg ár frá því að þú hafðir orðið fyrir ofbeldi þangað til þú fórst 26 ára að vinna úr því, hvað svona sér skoða langur tími? Já, mamma og pappi skildu þegar ég var 5 ára og mamma flutti á annan, semst, þvert yfir landið með mig og bróður minn og eftir það hefst óbeldi, þannig ég er 5 ára gömul þegar að byrjar. Já, þú barn. Já, og hérna, og í rauninni geti ekki alveg skilgreint hvenær það endaði en ég hérna, fór til útlanda og þegar ég var úlingur og hérna fór út úr öllum þeim aðstæðum sem að voru til staðar og hérna þannig að þið kannski lauk þar. Já. En það alltaf liði nokkur ár, var það ekki þangað til að þú fórst svona vinna úr reynslinu? Jú. Ég hérna, ég sagði mömmu frá þegar ég var 17 ára og hérna þá fór alls konar svona eins og kannski bara því miður gerist oft þegar fólk segir frá reynslun sinni fólk skiptist í fylkingar, þú veist annarkvort trúður mér og tókst afstöðu með mér eða þú trúður mér ekki og tókst ekki afstöðu með mér og sumir gátu ekki tekið afstöðu og geti genn og eru einhverstaðar bara á milli og þú veist, ég vel það ekki fyrir fólk, það gerir það bara sjálft. En þetta eru það sem gerist oft þegar fólk segir frá því að hafa verið beitt kynferðisofbeldi að það er svo erfitt að takast á við að einhver af því að einhver sem að sko þú treystir fyrir barninu þínu hafi valið að misnota þetta traust sko þetta nánast er þetta sko núna spyrjið þessi fagaðilega það alveg ofboðslega algengt í svona málum að fjölskyldur klofna já það ég sko nánast undantekningalaust klofnaðar einhverstaðar sko pabbi fékk ekki að vita á sig fyrir sko 10 árum seinna þegar ég fór svo að vinna í sjálfur mér þannig hann vissi ekki af því hvað hafði gerst sko. Ég var mjög heppin eða ég tel mig heppna mamma tók strax afstöðu með mér og þeir sem stóðu mér allra næst tók afstöðu með mér en þeir sem kannski stóðu gerendunum nær kannski veðlilega tóku ekki afstöðu með mér, það var óverfitt það er óflókið og hérna Og ég ætla ekki að dæma það, ég get ekki dæmt það, skilur. Nei, mér langar svo grípa hennar mikilvæg þráðurinn að ég held áfram með að spyrja þið hvernig þú eru unnið úr þínu, af því að þetta mjög aktuelt sem varst að nefna núna og sem að ég sem fagaðileg heyri mjög oft í mínu starfi.
áttu einhver ráð svona eftir að hyggja bæði út frá þinni lífsreynslu og svo bara aftur þínu fægi til fjölskyldna þar sem að fjölskyldan klofnar áttu einhver ráð til þolenda og þeirra sem standa með þolendanum í því að svona horfa eða sem að missa ekki vonina einhvern veginn þegar að fjölskyldan klofnar því ég held að það sé svona sorg númer 2 Já, eftir að hafa komið fram og eftir að hafa orðið fyrir ofbeldinu þá sé þetta svona sorg númer 2 bara önnur sorg. Já. Sko áttu ykkur ráðu hvernig hægt að bregðast við gagnvart þeim sem að hörfa og vil ekki taka við þessu. Vá. Þetta stór spurning, ég veit. Þetta stór spurning. Já. Mitt ráð held ég að væri bara þú veist öndum. Já. Bara ná andanum. Og í bara öllu falli ekki reyna að leysa hlutina í einhverju tómarúmi ein. Nei. Það alveg gríðarlega mikilvægt að finna einhverja fagmannesku, hvaða nafni sem hún heitir, sem að treysti sér til þess að sko vera með. Já. Og það rosalega mikilvægt að fara ekki í eitthvað svona hér, þú veist, af því það alveg ekki, sko, hvorki þolandanum, né gerandanum til hjálpar að fara að benda einhverjum fingrum á alla í að þú hefðir átt og þú áttir að og þú þvist, þitt og þetta, sko. Að ég held að sé ofsalega mikilvægt að þetta sé, sko, bara tekið svolítið eins rólega og hægt að taka svona mál. Að reyna bara að ná andanum fyrst, byrja á því og bara hugsa hverjar eru mögulega lausnir og hvað er það sem mikilvægast. Og það mikilvægasta auðvitað að þolandinn fái aðstoð og að gerandinn fái tækifæri til þess að fá aðstoð. Það auðvitað gríðarlega því við stoppum ekki ofbeldi með því að hjálpa þolendum. Þannig bara stoppum við afleiðingarnar en við stoppum ofbeldi með því að hjálpa gerandum. Það er svona kannski punktur sem að... sem fara að skoða meira. Já, algjörlega og við þurfum að fara að viðurkenna að það þarf að gera það og við þurfum að fara sko vera móttækileg fyrir því að það sé allt í lagi að vilja hjálpa sko gerendum líka. Það gerir þið ekki að vondri manneskja að þú vilji vinna og hjálpa gerendum eða það segir ekki að þú sért að taka afstöðu með gerendum þó þú viljir hjálpa gerendum að koma í veg fyrir endurtekið ábyrgð. En þá þurfa þeir auðvitað að taka ábyrgð á því að hafa gert eitthvað rátt. Já, mér finnst þetta mjög mikilvægt og þetta svolítið að koma núna upp í umræðunni hvað það ógagnlegt bara til dæmis að skrýmslavæða gerendur vegna þess að þá eru minni líkur á því að gerendurnir sem að koma eftir fyrstalega gangist náttúrulega við verknæðinu af því að það langar engan að vera skrýmsli og örulegi, þú veist, fái hjálp og kannski sem að verður einmitt til þess að brjóta ekki aftur að sér. En við komum kannski að þessu eftir aftur svona ég spóla eftir tilbaka svona þín svona úrvinnslu saga þú opnaðar á þetta og fjast þessa hjálp sem varst búin að nefna á þann eitthvað fleira svona sem að þú gerðir sem að ja svona er gagnlegt fyrir fólk að heyra í þinni Sko, ég gerði náttúrulega og er að gera rosalega margt. Já, maður er kannski bara, þú ert ennþá að vinna úr þessu. Já. Og það er kannski svona, þú veist, stundum heima að hreitt fólki að ég ætla að koma að hitta hérna nokkur sinnum og er þetta þá ekki bara afgreitt? Já. Þú veist, er þá ekki búið að laga mig? Já. Í fyrsta lagi það er ekkit að þér. Nei. Þú veist, þú ert ekki göllu vara. Nei. Og hérna, þú ert ekki biluð. Nei. Það er eða bilaður. Þú ert með afleiðingar af einhverju sem að þér var gert. Já. Og það, þú ert búin að ganga kannski með afleiðingarnar árum og jafnvel ára tugum saman þegar þú kemur og leitar þeir aðstoðar og þetta er svona lífstíðarverkefni að takast á við og það breytist og verður auðveldara og það koma nýjar áskoranir og nýjar hindranir og þú verður flinkari að takast á við þær augljóslega. Það sem ég gerði var auðvitað bara, ég gafst ekki upp einhvern veginn. Nei. Þú veist, ég hitti einhvern fagaðila og þú veist, skiptir ekki máli hvað nafnið hann heitir. Ég fekk ekki það sem ég mig vantaði að þá bara, ok, þetta er ekki virka, hvað er þá næst? Hvað ger ég næst? Og mín sko stoppustöðin sem greip mig var stígamót og það er bara, þú veist, ég veit ekkert hvar
ég hvert ég hefði farið næst hefði það klikkað sko. Já. Og hérna og en ég fór auðvitað þar inn bara og þar auðvitað unnið svolítið svona eins og í aflinu þú veist fyrirfram að það enginn sem ætlar að segja við ertu nú alveg viss þetta sé rétt. Nei, akkurat. Eða þú veist og þar sat bara kona móti mér í herberginu og sagði já veistu að þér má bara alveg líða svona ég bara þú veist það var bara allt í lagi að vera svona. Já. Það var bara allt það var ekkert að mér og þetta var svolítið svona mikilvægur þáttur. Og í framhaldinu, þú veist, fór ég ýmsar leiðir, ég fór þannig gegnum hóp og ég fór þannig gegnum einkavitul og þannig að ég gerði það og hérna og bara fór, sko sjálfsskoðun, bara endalega sjálfsskoðun. Er sorgarferlið, heldur að sé líkt sorgarferlinu þegar að maður er mist, þar að sé að er þetta þessar tilfinningar, þekktu sorgartilfinningar, að þá veist það fyrst doði og... Mm-hmm. Og svo getur tekið við sko reiði og, mm-hmm. og svo depurð og þunglindi jafnvel mm-hmm. og allt þetta sem þekkt mm-hmm. í þessu. Mm-hmm. Ég meina, hefur skoðað það? Er þetta svolítið svipað sko þó að þetta sé, þú veist, ástæðan sem alltaf gera ólík, er svona sorgatilfinningarnar? Sko, ég hef ekki rannsakað þetta, en ég hef lesið svolítið þetta mm. og gert svona verkefni þetta og... Og bara reynslan af því að vinna með fólki, þá sér maður þessar tilfinningar. Mm. Og fólk verður oft svo, sko, næstu því þakklátt þegar það fær að heyra, já, þú mátt syrgja þetta. Já, þú ert syrgjandi. Já, og þú mátt syrgja það að æskan þín var ekki eins og hún átt að vera. Já. Þú mátt syrgja það að gerandinn var ekki sá, þú veist, sambandið við gerandann, rofnaði á þessum stað þar sem ofbeldi byrjaði þá þú veist það hvarf eitthvað já. Þó það hafi ekki manneskjan hafi ekki horfið þá hvarf eitthvað í traustinu og sambandinu sem var til staðar fyrir. Já. Og þetta eitt af umræðuefnunum í sjálfshjálparhópum bæði hjá aflinu og stígamótum og dregkastóð og sólstöðum það þetta sorgarferli sorgin. Já. Og þetta gríðarlega mikilvæg þáttur að fara í gegn. Já. Og mín reynsla svo að já, fólk fer í gegnum þetta. Já. Það bara verður svo glatt þegar það veit að má fara í gegnum. Já, já. En þá spyr ég þið sem að hefur meiri reynslu en ég á þessu sviði. Er þetta, þú þetta ekki verið að meðvirka að mér þó ég sé að stýra þættinum. er þetta rétt sem ég var að segja upphafi og var svona huglega með, þú veist, að sko, auðvitað veit ég að sorgin vegna ástunar missis er eftir alltaf mjög, erfið og mm-hmm. fólk verður harmislegið mm-hmm. eins og maður segir og náttúrulega ótímabær dauðsföll menn að fólk lengi að vinna úr slíku og bara oft það einhvern veginn svo okkur svo óskiljanlegt mm-hmm. en um leið getur slík sorg verið svo ofbáslega falleg og oft bara sorgið svo falleg vegna þess að vera syrgja það góða mm-hmm. sem að maður hefur mist mm-hmm. en ég einhvern veginn hugsa að því að mín reynsla sem prestur að því að hafa komið inn og vunnið með fólki sem að hefur orðið fyrir ofbeldi er að það er bara sárt. Mm-hmm. Er það rétt hjá mér eða er þetta að sjá eitthvað annað? Eitthvað fallegt. Já. Ég held þetta sé sko fyrst og fremst sárt. Mm. Fyrst og fremst. Mm. Og svo kannski fylgir þessu sko þegar sorgaferli, einhverstaðar í ferlinu, mm. að þá sko ferðu líka samt í gegnum þetta að Þetta þýðir ekki það að mér þurfa að hætta að þykja væntum viðkomandi. Mm. Mm-hmm. Þú veist, mm. þegar ég búin að fara gegnum alla reiðina og alla deypurðina og allt það kemur einhverstaðar stundum, ekkit alltaf, mm. en stundum kemur þetta, þú veist, jú, ég ætla ekki að samþykja það sem að mér var gert og það var vont og það var sárt og ég má syrgja það, en mér má á sama tíma líka alveg þykja væntum það sem viðkomandi gerði líka fallegt, skilur við. Mm-hmm. Þannig að kannski þar mm-hmm. væri hægt að sjá eitthvað fallegt, en mm-hmm. það næri ekki alltaf þanga. Nei, og þú nei. Mætir ekki sama skilningi á þessu sorgarferli nei. Og þú mætir á því ef þú missir barn eða missir foreldri eða missir makkaðinn í dauðsfalli, sko. Nei, þannig að skilningurinn er öðruvísi. Það er svona ekki, það er ekki sama umburðarlindi þó að séu þetta stundum. En eitt sem ég finnst svo áhugavert að spyrja því að sko varðandi að því nú svo mikil vakning í raunir bara netinu og alls þeirri samfélaginu að, mm. að opna svona hluti og fólk að koma fram og segja sína sögu. Ja. Svo hver þín skoðun á þessari svona nálgun? Ég meina hvað heldur þessi gagnlegt og hvað heldur þessi ógagnlegt í þessum efnum? Svona ef þú leggur ekki á maður. Ég held að flestu leiti sé gagnlegt að... segja söguna sína, segja frá því sem að maður hefur upplifað. Mm.
En ég held að sé líka mjög mikilvægt að gera ekki bara það. Mm. Að fara og segja sko fyrir alþjóð sögunum þína að jafnvel í lokuðum Facebook-hópi fyrir sko 2000 manna samt sem áður sko. Já. Það mjög gagnlegt og getur gert mjög gott fyrir þig en ég held að það sé samt ekki nóg að gera það. Nei. Ég held að sé rosa mikilvægt að við séum meðvituð það á þessum tímum þar sem að þessi vakning öll að verða og sko bara rosalega jákvætt í rauninni. Mm. Og ég ætla aldrei að vera talsmaður þess að þakka niður ofbeldi af því Nei. Það á bara aldrei rétt á sér. Ég held að sé ofsalega mikilvægt að stoppa ekki þar. Nei. Þú veist, ef þú ert að segja söguna þína og sko einhvern veginn bara svona kemur henni frá þér og ítir henni, þú veist, bara og svo bara allt í henni, úps, hvað gerði ég og hvað ætli ég að gera nú? Já. Þú veist, af því það, þú munt fá alls konar viðbrögð við því sem hún sagði. Því þú situr eftir berskjald. Já, þú gerir það svolítið já. Og þú þarft að vera svolítið sko bara gott að þú vitir að þú getur fengið alls konar viðbrögð og gott að þú vitir að þú mátt koma að tala og fá aðstoð við sko bara bæði því að hafa sagt sögnuna og vita svo hvernig þið líður með það og líka bara sko allar afleiðingarnar ef þú, af því að það að segja söguna sína á einhverjum samfélagsmiðli er ekki meðferð. Nei, það er ekki meðferð í sjálfu sér. Það er partur af bataferlinu en það er ekki nóg. Það er bara opnunin. Það er opnunin, já. Tökum bara svona konkrétt dæmi, segjum að ég sé 18 ára stúlka sem hef engum sagt frá því að mér hafi verið sérst, nauðgað og bara borið það í langa tíma og svo sé ég hérna vettvang og ég skrifa söguna mína og hún fer út í kosmósið og ég fæ mikið á jákvæðum viðbrögðum og svona og svo sit ég eftir. Já. Hvað á ég að gera? Hringja og fá aðstoð. Já. Alveg. Hvert? Hún getur hringt í sko aflið. Já. Hún getur haft samband við mig og við hugur ekki. Já. Hún getur haft samband við stígamót, haft samband við drekaslóð, haft samband við sólstafi. Farið á neðamóttöku vegna nauðgana ef hún í Reykjavík. Farið hér á bráðamóttökuna á sjúkrahúsinu ef hún er hér. Og hvernig verður tekið á mótinni þegar hún kemur eða hringir á svo staði? Mm-hmm. Mun hún þurfa, sko því hún hugsar með sér hvað ég að segja og hérna þarf ég að segja alla sögun í síman, ég treysti mér ekki til þess og þú veist, er nóg að segja bara, hæ, ég heiti þetta og ég varð fyrir þessu, viljið hjálpa mér? Sko, í öllum þessum félagasamtökum sem ég nefndi, þá er bara nóg að segja, hæ, ég heiti Inga og mér vantar að komast í viðtal. Ok. Bútur. Þú þarft ekki að segja neitt meir. Nei. Verkferlana inn á sjúkrásuna þekki ég ekki alveg nógu vel til þess að geta fullert það. En ég veit þú getur mætt á neðamóttöku eða bráðamóttöku bara sagt, þú veist, ég komin hérna vegna nauðgunar. En þú átt ekki að treysti á þessum stöðum sem að auðvitað nefna, það fólk sem að grípur boltan. Já, og það eru auðvitað líka mikilvægt sko að þú kemur inn á þetta með að læra þekkja merkin. Já. Að það auðvitað gríðarlega mikilvægt að allir starfsmenn sem koma að þessu málaflokki, hvort sem að það inn á sjúkrásum í félagsþjónustunni eða skólakerfinu eða hvar, fái þjálfun í því að þekkja merkin. Því að nú ætla ég bara leifa mér að tala pínlítið að því ég get setið báð með yfir borðið. Sko. Það er ekki nóg að vera þolandi til þess að geta hjálpað öðrum þolendum. Þú þarft að hafa þjálfun í því að geta hjálpað öðrum þolendum. Mm. Það er heldur ekki nóg að vera fagaðili, þú veist, að hafa fagmenntun sem sálfræðingur eða félagsráðgjafi eða geðlæknir eða hvað, ef þú hefur enga þekkingu á málaflokknum. Þannig að það er alveg sama hvoru megin þú ætlar að starfa, þú þarft alltaf að hafa ákveðna þjálfun. Innsýn. Og þú þarft að tilinga þér ákveðna hluti og þú þarft að þekka sérstöðu þessa málaflokks sem eru þetta tengslanet. Ofbeldi gerist í þínu innsta tengslaneti. Nú það er mjög mikilvægt að sko fagaðilinn, að þú ferð í fagaðilaginn, hvort það er í heilbrigðisstétt eða hvar annars staðar, læra að þekkja merki fólksins sem kemur. Konan sem kemur með magaverki óútskýrða á bráðamóttökuna ár eftir ár eftir ár, trekk og enginn kveikir á perunni. Það er gríðarlega mikilvægt að einhver kveiki á perunni og það er gríðarlega mikilvægt að hlusta þegar fólk segir eitthvað óskilgreint eða þegar fólk er með óútskýrða verki og það er búið að gera alla læknisrannsóknir þar skilur. Hvar liggja þá þessi verki? Og það á að spyrja til dæmis konur í mæðravend hefur verið beitt ofbeldi. Og það er mjög mikilvægt að það sé gert og það er mjög mikilvægt að það sé ekki bara gert þar, heldur það sé gert á fleiri stöðum. Já. Og þá þarf viðkomandi starfsmaður líka að hafa þjálfunni því að vita hvað ég gera hún segir já.
af því ég veit því miður til þess sjálf, af því ég á nú lítið barn, Já. Að ég var ekki spurð í mæðravernd þó það hefði átt að gera það. Og ég veit að sumum finnst þetta erfitt af því þeir veit ekki hvað að segja eða Næst. Gera eða kemur já. Já. Ef ég segi já, hvað þá? Hvað ætla þá viðkomandi að gera? Og það, þetta, sko, þetta ekki að því að fólk vil ekki vinna vinnun sína vel eða sé ekki vinna vinnun sína vel. Þetta bara þannig málaflokkur, hann flókin. Já. Og það flókið að vinna við hann og það ekkert allra að vinna við hann. En það ekki neitt, sko, það þarf ekki að vera svo flókið að taka við þessu já. Nei. Það eina sem þú þarft að kunna að hlusta. Og virkilega hlusta, já. Sína bara sko, samkennt, ekki meðöngun eða vorkunsemi, heldur samkennt og vita hvert á að leita. Já. Það það eina sem þú þarft að kunna. Já. Þannig að hérna... Og virða sjálfsákvörðunar rétt viðkomandi, já, og meðan að börn ekki í spilinu, sko. En ef að börn auðvitað í spilinu, þá leiðin mjög einföld. Það bara ein leið í boði þá. Já. Og það barnavend. Þannig að hérna... Já. Þannig það. Já. Við getum náttúrulega að tala svo miklu lengur um það að við höfum ekki tíma til þess, en mér fannst þetta samt svo gagnlegt, við vorum að reyna að vera gagn orðar eða þú í þessu og koma að einhverju sem að gæti bara verið skilaboð út í samfélagið, ekki að tala með þetta endilega einhverjum akademiskum nótum, en heldur einmitt þetta hvað hægt að gera. Já. Og bara Ingibjörg Þórðardóttir, takk fyrir spjallið og þessar ráðleggingar. Takk fyrir. Og við kveðjum hérðan af Bryggjunni og sjáumst aftur í næstu viku.